Ribuan hujan yang jatuh, karya Boy Chandra. Aku selalu percaya setiap ribuan hujan yang jatuh di atas atap rumah ini membawa rindu yang sudah terlalu berat dipikul awan. Aku selalu percaya rintih suara hujan yang menetes di atap rumah ini adalah tangis haru rindumu yang sampai di dekat tubuhku. Dan kau pun harus percaya hujan yang jatuh dari langit kotamu adalah rinduku yang mengantar rindumu kembali pulang dengan selamat.